Cosas que crees que son normales, pero en realidad es apnea obstructiva del sueño. 1. Quedarte dormido donde sea. 2. Despertar con dolor de cabeza todos los días. 3. Tomar más cafés para no sentirte agotado. 4. Que te digan que roncas y tú ni en cuenta. 5. Que tengas sueño manejando. Esos que son... que pestañean, que están en los rojos en el tráfico, eso no es normal. Pestañear, cabecear no es normal. 6. Que en la noche te despiertes o te despiertes de golpe con el corazón latiéndote mucho, acelerado. 7. Que dejes de respirar mientras duermes. Muchachos, no es normal cortar la respiración, mucho menos ahogarse. Dormir mal no es parte de la rutina, es una señal de que algo no está bien.